Elelele tua. Taimiuma. God is good. And all the time, Wapaia Mamalu leaso. Awa le tua e o leaso e paia Mamalu lavaia. Wa fio Samoa poto. Aigo tupu aigo e aigo papa ma aigo te whaiwha. Le usonga ya tu moba pule tu au Maota Tauave aigo le taima de vao fonti. Pa ia whatau te oto i o Samoa e matua de tuku le whainga luenga le tua whawhelo i atu le nei fiafi. Whai musui, directors, the tutors, the boys and the girls. Le Masiofo Siva Academy, a fio mai, su mai. Tala mai ao ma lolo sui fua maria. Fa malo fa tai wo to le so buli le manu lu. O lo to titi fai tama. A wala loina o fa mo bol Masiofo Siva Academy. O le lua fe lua suma le lima lo fa mai le tua. Au manuina o tatu fa mo bol le nei fiafi. Kia ora tena ko tau katoa. Good evening ladies and gentlemen, boys and girls. Fa tai te love and thank you. We welcome you on behalf of the directors, the tutors, and the boys and the girls of Masiofo Siva Academy. Thank you for making your time available. You make this evening possible. May God bless all of us tonight and make sure you enjoy every single moment of the show tonight. Masani Samoa a fonodu mafioanga e bua lava mei matatu sang. Well, I would try my father nei fiafi lo sunga fa finga Reverend Dr. Tunai liwa ana Sumaya. Say a matal fa mo boy fa nau nei fiafi. Mas pa tele mo sunga fa finga Reverend Dr. Tunai liwa ana. Te fatulo watu ele tatu o fafifia e la u watu lo patua ya tu to se tu lo ya ai tapo mai ole atato tapo ile tua ole au swina le pese se lau fa su mal fa wa tapena ina le fa na
lau vaenga e tala ina le tatou whaamamele la o sui mai. I just want to read something from the Scripture this evening to guide us as we enjoy tonight's performance. Today's reading, according to the Efakasa Bible reading, is taken from Philippians chapter 4, verse 10 to verse 13. And I will read both in English and Samoan. Awo fia tele le li'i, awa ona po nei wa toi tupu mai ai lo o tau mana tunatu mai a tea. Sa au tau mana tunatu fo i ai, awa le maue o tau se ala. O te le fai atu ono le mativa, awa wa uina au ia toa file mu lo loto i mea wa ia tea. Wa i loa le mativa, wa i loa fo i le mauoa, o i mea umalava o te iai, ma mea uma e o ia te au, wa o ina ai au, ia o maona, ma o fia ai, ia whaulai mai mea, ma ia onge mea. O te mawhaia mea umalava, ono o ia wa whaamalusi mai ia te au. I rejoice greatly in the Lord that at last you renewed your concern for me. Indeed, you were concerned, but you had no opportunity to show it. I am not saying this because I am in need, for I have learned to be content, whatever the circumstances. I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well-fed or hungry, whether living in plenty or in want. I can do all this through him who gives me strength. God bless unto us the reading of his most holy word. Amen. Verse 13 is the verse that is used as a text. I can do all this through him who gives me strength. O te mawhaia mea umalava, ono o ia ua whaamalusi mai i a tea. O le whamoe lava o le tusi whaitau aso, i le nei aso le kalesia, o le manatu au tū e ano anoai ma le ai, abundance and lack. There are two possible ways that Paul is using this passage to give the Corinthians a lesson in what they have in richness. Abundance and lack, firstly, could mean that there are so many people in Corinthians who are rich, but there are those who lack, but they do not give to each other. The second way of looking at what Paul is saying is that what Paul himself says in Scripture, that at times he was rich, at times he was poor. Times of abundance and times of lack. But that didn't disturb him or destroy his faith in God. For in God all things is possible, and God also gives him the strength. Pa moe moe nā le whiau o le nia fiafi. O le ano anuai ma le le ai. Tele tangata e tele le oa a oisi e le ai le loa whasoa. Al mawhauwhaunga o Paulo le nia fiafi. O ia wana i loa le tele o le oa, wana i loa fo'i le mativa. Pe mativa pe mau oa e le popole iai lo na loto. Le anga o le tua o ia lava e wha moe moe ai e maa losi ai i mea uma. E wha pe nā le wha moe moe la mosa, le Masiofo Siva Academy. E le se Academy e tele ni ala tu oa. E le se Academy fo i mativa e teimi mativa e teimi e moa ina i tupe. Ai leo le mea nai wha moe moe i ai le la mosa. E le wha moe moe tupe le lato wha moe moe. Wha moe moe i le alofa matua, i le alofa o ekalesia, o le alofa o lato o lo langolango inga i lato sponsors. O le wha moe moe leo i lato, pe tele pe titi. A ua i loa i le la mosa, le Masiofo Siva Academy, ua i loa ola. Le anga e ola wha langolango i le tua, ma ua talitonu o le tua, o ia lava, lātou te maua i le malosi, lātou te maua i fo i le manuia, e whaatino ai a lātou whiau.
Ma o fiau tāua nā lea fiafi. A tātou ia i le lea fiafi mata mata le tau mwhainga ar whanau. Tātou mata mata ma le lotu whaafitai. I mea wa mawhai o na lātou whaia. Ai le lava le whaasoa e whai ai. Ai wa whai lava whaatumu le alofa. Ma wha moe moe le atua. E wha manuia i a lātou fuafuanga ma wha moe moenga. In God, there's nothing that we lack. In God, He gives us the strength to do anything that we want. E wha pēnā lea whiawhi nei. Manuia le wha moe moe o le masiofo. Tātou te talo. Le atua o le mātou tamā. E fo i ale vi inga ma le whaafitai i la wafio. Ono le nei wha moe moe wa leva o na tā pena mai. Te le whaafita uli ma whainga tā. Te le mea taimi sa le whaingo fia ai o na whaataunuina. A o lea lava wo mai le aso na tofaina. Wa mātou wa aia le mātango fio la wafio e mātou whanau. Mātou te talo. Whamanuia le wha moe moe o whanau le nea fiafi. O a lātou tau ma whainga uma i nei māsina e tele. Na o a oina ai le anga nuu ma siva a wā lava le wha moe moe i a manui ai o lātou wōlanga ma wha ato to ai lātou. Ia mātou mata mata maltutoa. A o tufa mai se tasi o ta mao a inga wha le anga nuu. I le ma whai e tupe o na wha tawina. A e tufa mai mo i mātou. Wha manatu mai pēr i a te i mātou. O lo tele lava isi oa ma ista mao a inga ese mai tupe. E ma whai lava o na whai e mātou whanau. Ma wha soa mai i a te i mātou. Wha manuia i whai aonga o le masiofo a e maise whana uma o le a wha pēnā o na wha fia fia le lea fiafi. Wha manuia i mātua o wō mai masani sunga i wha whengainga mo lātou whaltua au lotu ma tangata lotu ma soos tangata o wai titonu o le nei whale langlongo ina nei wha moe moe tō ifo manuia. Pātou tumu mea ua whangangau o no le lātou walofa le lātou foai ia manuia le nei wha moe moe. Mātou talo le lio a mātou wanga sala uma o a mātou whale tonu le amatango le nei wha moe moe wha maangalo i mātou. La foi nu le ai nā a ia mamau mātou loto le toto Jesu Keriso. E a mata mea whatasi ai malawa fio. E i uai mea umai le manuia. O e lava o le mātou malosi le li ie. O e lava o le atua e manuia ai mea uma. Ono lo swafa Jesu. O mātou talo o tuai nei. Amene. A o le tuo le nei whamoe ia. O te vala watu se tasi o sui o le masiofo. Ia e tau a watu le si mea alofa le ale. Tina ia perise ma le whanau. A wale tau whamoe moe. Ma ia manuia tele le tau whamoe moe le nia fiafi. Toi mai se pa tele mo le sunga whawhengainga, Reverend Doctor, ia tuna ile wa ana, nei fiafi. Mo le saonga le mua tātou uma tono le manu nei wha mo le mole, in case of any emergency wha mo le mole, vave on the savali whafo through that exit on my right. Mo le saonga le mua tātou uma, e le aise tau mawha, and no smoking wha mo le mole tono le manu nei. Ladies and gentlemen, are you ready? Are you ready? Ladies and gentlemen, boys and girls, it's showtime! Masiofo Siva!
Ai la tonga, inga le
whafkai. Whafkai la mea ke o kau mā kua. O ia kau kiki whai kama. Lea o mā kau ai ai nei. O le vehinga ma le whafkai. E aru kau kai i le lani. O se sole ngai o kama ni malama ka pui pupu. O se mako whapekele ngai. Na lao kau langulangu. Ma lao ka puai le ngai whamoi moi. O se amama whapekele ngai o kama ni malama ka pui pupu. O le asu. Sui fua. Talofa Samoa o tene o le tawhai whalua o fua tino lene. O le amato sisiva, o le amato pepese. A wale a soma lona wha moe moe. O leo la ngā tuputupua e o se tamaita I Samoa e a mata lava I le whale mao na matua. E a oa uina ai le tū, sa vali ma le tautala. E loa ai fo I le taua o le ngangana ma le anganu wha Samoa. The fale that is mentioned in one of our songs is used to portray a foundation. O le isi pese o mato filifilia e whaamatalaina ai le matango fie ma le au lelei o pua Samoa. E whaatusa lene siva Masiofo tātou atinu e pele I o mato loto. These songs we have chosen to perform for you tonight were carefully selected because just like the Boa Samoa and the Siva Samoa, it represents our elegance, gracefulness, and our beauty. May we never forget the teachings of our parents, and may all that is founded within our fathers remain in our hearts forever as we flourish into the outside world like the Boa Samoa. E peo leo tua le nei tau sanga, e Maota Tauave Mamalu Tauave Samoa, carrying our culture of pride every day and sharing the beauty of the world. O sila sila mai lo mai moa, o te whai whalua ma whatinga le nei, o le a wha fia atu. Sawia! Sa
Ole Pesalotu of a business special choir to Fatasi, Sanga Tofred Boo and Ilga Noah, Sisi Pateli Lavan and Manuel Tato of Field Day Vangon Po. Sauni Manavasanga to Fatasi, Fortino, Mata Five Noah, Masiofo Siva, Sui Faifiloi, Fan Dance. They Vangon Po and Manuel let you know. Masiofo Patele, Fangasolo, Pavifiangan Masiofo Siva Academy, Lepo.
Alo laval fa vi viam kwa enjoy ala ulai ki so le la ko fainga le fa vi poson
Alo fafte tele le tunu fa felo ai nisi fta fa yon fa tesi mali neva ngale fiafi o mai ala fa mo mo fa fi fianga fa nau te pena mai mo la fa mulmuri fa via ka ko le umi o maruru fo ia fi fil neva ngale fiafi o lo tatu fa tasi Panisol Masiofo Siva Academy mai Melbourne mas pa tele la mo la tova la watu Masiofo Siva Academy all the way from Melbourne, Australia. So mai matala mai au alo fafte tele welcome to Tamaki Makota wa Kilani. Masis Patele Lava, National Tato, Masiofo Siva Academy, all the way from Melbourne. Yes, Sumaya, Sumai. Ile swafa man malo Yesu Keriso o te mai whaatalo whātu. Ile paia ma le mamalu au fia. O wewa au whanga potopoto. Ma alolo soi fua ma langi mama. Mo te tosi le fia, po ai lava lo nei tangata. O lo wingoa o Joran Selole. O au le whaatonu sili al Masiofo Siva Academy Australia. Ia, o le alan mato sa vailvaini mai. Ma toti fia lango sua a wari wha moe al Masiofo Siva Academy New Zealand. I le tausanga lua fes fulu iwa, na whelo moe miti. Whaapelo moe miti, you will create a Siva Academy for West Auckland. And in May 2021, that dream came true. That dream came true 5 years later. Look at where it's been. The growth has been infinite. And that is an understatement. I'd like to acknowledge a few people. Le tamaitei whaatonu sili, loa fionga, Steve Awina, whaapele lau lau afono, le wasenga whaiaonga. Ma lo leong sai. Ma lo foi le lotunuu. Ma lo lawa le whaimea sili sili. E leo se ngaluenga whaingofie. Ia, o Janet Tio Mai, o Rina RC, Susie Tivasel, ma Elena Lotem. Leo la awhain mato siva Samoa, o le atitalina mato siva i le afitana Australia, o te wala au watu, i le awa ma le whaalualo, i nai o tatu ainga atoa, whaapelo e kalisia whaapelpele. Ia, o wo mainga we masani, i nā o maia. Tato te moli mawina le lima tausanga al Masiofo New Zealand. Whaafitai lava malawa noa.
all the way from Australia. Mas pone malo kapte tele. Mon leba ngol piafi. Ko lima minuto to fa won ba ngol bule fa fianga Masiofo Siva Academy lepo. Abais patele mon fa ili. Mais está to pese manaya fa bule fa ili. Mai alo pese al fa ili fa wa ta to fa fianga lo ba ngol bule ne piafi.
Mai se si patele lava montato vai pesen le bagole fiafi. After telling lava, la fighter to point tea, Eric Jan Poon, Foon, Mone Lakatani, Cody Fumono, Alolua, Narao, Minerva Apa, and Septiol Mataya. Mai se si patele lava montato fa il depo. Masiofo Siva le ballo la fia. Saudi Masiofo Siva Academy. Vai come il buon la fa di fiamme al po'. Samoa, usila fa fo.
tau sanga le amtea o mafau se fati fai ai ne yasu e usimailo fa fonga matola lo siva Wanu ne yaso tau fisili lo mafafau waina mafu waina ne yaso fa fonga le vingo le tua love hey hey Naua, umai me lunga, na tato mai lalu nei, usila fa fo, nuf.
makanga. Alela pese Masiofo. Nai fai tuanga patunga tuwayo le tatu atunu. Si mailo fa fonga. Na tamu faya tu Masiofo la utu. Fonga. No.
A fai wa sasi se ngana. La foi fangava. Ya manui e peo e Samoa. No. Masio
kakang'o. O le uava, o le au faso sao. Awe! Au tele o le faso sao. Kurai se parima, pare fogo. O maia, kau ke le Mamalu Samoa. Talo fatu I le pe o Samoa o mātou nei o tamo o Fortino mata whaifalo a whiwhiu mai o le a mātou a veini o tau I le whalanga a le siru Samoa. Samoa, lawi loa, whaalia ai, lau tātou whiawhia, e wham tala ina ai, tala mai le whawhau e ala I pese. Come and join us as we take you through a Siva Samoan journey with many well-known Samoan songs, expressing our love through storytelling through songs. So we are!
tawa o le tumu mai pea. Pe tua mania, a lea ua talifa ali ali lea tua. Ua whatau nunga le wha moi moi. Lea wa au lia le manuia le 5 tausanga o le Masiofo Siva Academy. O le vi inga e whawhoi lea tua, lea ua tātou whesila whai I manga whetau o le soifua. Ua lea o si utila, wa o ulu la, a o lea watuli, ma lea wa whatawhata. Ua tātou whailoa I lumanu, ai lea o tuanu. Our theme for this year describes the importance of upholding our dignity and honor of Samoa in all aspects of life. Therefore, we pay homage for those who sacrificially paved the way for us, those who fought for our rights, our freedom, and our peace. Because of them, we now have a solid foundation. We pride ourselves heavily in our cultural values, and we boast of our unique identities today. O le ala leo was filifilia ai e tamaitai o le pisenga tuoi pupu, ma ilinga noa, ni pese e manatua e na mua I malai. O I la tona fi nau malosi, a wase lumana I manui o Samoa. Ai le ngata I lea, o lo o iai ni whautuanga o ngā, wo o ni wha malosi au, a watu pulanga laloba o Samoa. E whaasawina le tatonga ngana, ma le anganu. A reminder for us all, mita I launga ngana, ma wa'alo whasino manga. Never forget your identity and continue to preserve our culture for future generations to come. So foi pupu mai linga noa, sauia! Tangata
on side. Malo le tunu le neva ngole fiafi. Le ala a matona tau fai we point five fiangan fanau le Masiofo Siva Academy le ne po. Malo lava on side. Ya. Mori fa te tele lava just to acknowledge telo tatu sponsors. Sunga fa venga Dr. Reverend Fiatuna ilia ya ana matfatua malo fa te tele mo lang langoi no fa mo el fanau. Dr. Va Liko Alo from the Taylor Ortex Industries, from Time on the Long Long Mile Alpha Services, the Glen Eden PIPC Church, and our voice of Society Radio Samoa, more than you feel that you know, all of my boy, mine, your tattoo, Matua, my model that you know, stream live the Radio Samoa on Facebook and YouTube, the Fafi Fiang and found out the Nepo, sisters, the Masiofo Siva Academy, front of house and backstage, my love of the Taylor Lava. Il ne fiafi ma lo fa tai mole on sai foi le balol tanto tunu le usau ni mai o le fa tau pati le nei yo na so lo le ma mai nga mulmuli tau lunga foi le fa fianga fa na le po e on fa tau pati on vai nga li ale le Masiofo Siva Academy il ne va nga le fiafi le balol le tunu ja mai se pa tele lava le nei po Bole sil fio la tunu fa solo la fa mulmuli o ta longa le o blacks ma falangi o blacks luas putasi falangi luas fulu Okay boys Ali Sonia Masiofo, ataslu wa tolufa.
malo whaftai le tunu, malo whaftai boys, malo whamalosim ne vanga le fiat. Ya, ole ole a te pena mai le Masiofo Siva Academy. Mo vaenga bulbuli o tātou pō, o na whanga solo le o tātou tawalunga. Ia ma wha mai ai, te nei fiafi whawhiwhianga. Ia wāpoi le whamoe mo le Masiofo luafe lua suma le lima. Mo le silfio le tunu, o le tele o masina o taluai, o tele la tau sa whapionatu whansiang nei whamoe moi. O whaatonu board directors o le tātou Masiofo Siva Academy group. Steve Awina, Mamlanga Mali, File Mu, Tessa Kunwa Yu, Charis Eneliko, Masipatele Molato, Malu Letunu Nepo, Creatives Olato Umane Sanga Lua, Wantu Vasilfa, Moila Fanau, Lanwola, Sheena Fakateli, Emotia Fuimaono, Alulua, Ruth Faiwaso, Manaya, Dandechan, Asafo, Raymond Lemanu Matangi, Maniniva, Porcapo Leota, Suyo Kisene, and eventual na Manu Labos Tele mas patele monato Lewa po Tato faili mo fafiang nepo la faile tupaitea Eric Chanfun Bone Lakatani Goli Fuimono Alolua Narel Minerva Apa and Samuel Matai mas patele monato Lewa administration team Sarona Awina, Angelina Lemalu Matangi, Benina Matangi, Saini Rimoni, and Irene Kunwayu, Masipatele Molato, Nepo. Ya, lela so maya le fanau, wapoi na maanga fai ol tatu po. Ya le fanga solo tatu tawalunga, na na fa manatu le tulo tatu tawalunga. Ole tawalunga bo bo tawalunga le Masiofo. Fanga solo la tu tawalunga, bau mai lo nofo. La ye la baltai bo tawalunga bulbuli. Yo na tua tu foi lo fa lo matua, lo tu titi foi tapa fa ula. Ya wafo lang lawai na fa mo bol fa nau nei po ya Masipatele lava le balo na tunu mo fa wina ba nga fa yo ba fenga Masiofo Siva Academy e wo lo se fu le balo lo peleki a lo sul kasi falang In our hearts they'll forever be, even though we'll no longer see our loved ones who have gone away. God has called and set them free. Mai le ta ele o mātou whatu e whia whaawhitai atu mo la o tō tātua au nanga matalo sanga i le au ato malipo. A wāsi ramana I manuia o I mātou le whanau. A leo mātou te lisa paia malo le whai le whaifa. We would like to pay tribute to all our loved ones who have gone before us, whether it be our ancestors, grandparents, aunties, uncles, and parents. We reflect and reminisce on the hardships they endured and the sacrifices made effortlessly for the freedom and life we now get to live today. May we continue to honor them as their legacy, resilience, and prayers are why we're here today. Amu iele masina e alu matsoi sau. Talo whainai tua a waitonga mau. O tonga luenga newa ai ma tole whanau. Ele ngalo le alofa se iau o i le whawawau. O le apepese masisiva tamaitai uma le Masiofo. E awalofa tuai mo nai tua awa whailangi le whalango. O i la tona saina le ngaso le tai au.
E le mawhai ona whaangaloina i o mato loto manga. E pele awhi, a e le umale alofa. Bye.
Malola malon sai. Malol tatu tunu de vang ole fiafi. Leo wasau ni mai. Ila Masiofo Siva Academy. Ole lato a Maolu ulu tu fatasi lea. Ia mawhama ai na lato whawhiwhiang o le po. Whawhtei tele lava. Tuolo tu titi whaitama. Ulangala waina whamoe moile ne ia fiafi. Malo whawhtei tele non sai. Ua lua se fulu mare walu ne o peleki ai lua piku whalang. Lau whali ni non whai ni wala mga kālonga. Oile kai kai. Lei, ia. Le malo na tunu, te maise si pati tele lava. O le mau uru tu fatasi Masiofo Siva Academy. Tau nunga na tu whamoe moile ne po.
Ya ona na ua tau le maile ka mo bo le fa nau le po. Ya le la sa le baia Masiofo Siva Academy mo le tau lunga. Fa mai ai le la tu fa vi fianga le nei fiafi. Na fa mana tu fa mo le malo le tunu o le tau lunga le Masiofo Siva Academy. Ya mau mai pe ala unofo fa mo le tu le abnoa ya lo ma fa nau. Si tau lunga la tu fa mo nei po a mai alo tau lunga. Ya ona tipile or keke fa mana tu lima tau sanga. O tatu au Siva Masiofo Siva Academy. Ya ona fa solo lelo tatu tau lunga i masenga te tasi. Ya la no fo na la tu na tu le malo le tunu matua. Fa ari lo tau titi fai tapa. Lau tau fa ula. Ya ba lang fo yo nai fa nau. Ya o fa mai al tatu a fiafi. Ma lo fa te tele. Ya lele. Ya Masiofo. Ya sau ni mai mo tatu tau lunga te po. Now the joy of the Telelava sponsors for la tong long long ina fa mo Masiofo Siva Academy on nei foto sanga lua fe lusu mon lima of the Tele sunga fa ngainga Dr. Reverend Phil dia tunai liwa animal fal tua fa the Tele tau sanga upon fa mo Masiofo ti lua lang lang mo lua support mo la tu fa mo boy Dr. Ava in Liko fa malo fa the Tele support Ortex Industries on the Lofa Services Glen Eden PIPC. Kena for to tour radio Samoa or live stream to Fanboy Boy, Facebook and YouTube. Sisters, on the Masiofo Siva Academy, front of house and backstage. Malo of the tele, mas pa tele lava mo la tol ne fiafi. Ya lele Masiofo, ya alamai, mo la tolungan le po. La lua valua le lua fiku. Ya, o le matou taulunga, a fo.
whaftai Masiofo. Tau lunga na al whanau nei pō mo lātou whawhiwhianga o le luafe lua suma le lima. Leo pō ma le silfia, leo whengaluenga le tua ma le mbaro le atunuu. O le luafe lua suma le lima wa atoa le leia i aile lima tausanga. O whawhiwhianga al Masiofo Siva Academy. Wala watu i le ofisa. Steve mo loutou whamul mole i ata pena maili tātou keke. A mai aloa o na tipiri keke mo le whamna tuina o lima tausanga o le Masiofo Siva Academy o le tausanga. O na whangasolo loleu tātou tawulunga. Ia ma wha mai aile tātou pō. Ma lo whaftai tere lava lo sai ua marulu fōni ne vai taimi. Ma lo lava whaftai. Ma tua ma sifola whainga ruenga le tua lo tātou ma futa le ne fiafi. Ma lo le sai whaftai tere lo tūlangolango le whamoe moe le whanau. O le nei fōi tausanga. Ia. Whamingoi marika ko keke whamore mole. E wa vefo inka ko ka api. Ko rusul kasi lo peleki a lua fiku whalangi. Ko kiki au. Hey, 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 hey. Ja, te masalo wa bebela le fala ai le festa talanga e momo no fatelo pa ia fata fa nota sule sunga tai ai mai se au fainga ruema stofia le tua tata ma futa nei afiafi pa ia o Samoa potpoto faftai lo to wa fio mai nei po ja to tanga i mai luma nei ja o le so toa ele lima tausanga o le Masiofo Siva Academy i New Zealand. Pati mai. Ia anei tūla. O le tātou pese whātasi le pese whāmanuia i le as whānau Masiofo. Happy birthday! Ja, le nei tūla, ja, lea whasoasoa, ia le tātou keke nei, ja, o lea te atu. Ia o lea te atu le main cake ngā i sunga te tai tātou sauninga, Dr. Liwa Ana. Ja, o tātou whātasi fo i male te mā pensione, ja, e na liko. Male si funga whale na te atu le Ortex Industries. Ja, le si whangawhalena te atu i le Awina family. Te ana i le Malu Matangi family from Munwale.
Ma tina ia whangalua, whamolawa. Ia pati mai. Alofa tai ia te lole mano le sunga ya kalisi e le ko va e se vai nga te fia sa no ni fia le i fanga solo tanto tau lunga nei po ma fa mai el tanto fia. Ia ele fa mai aina le tatu por kalabene fia o lo ia pe anisio nai me alofa wa tatu sponsors nei fia ia helpale nei mo le Altex Industries van Molly, Gary and Michelle. Sunga tai tatu sauninga. Fea tunai liwa ana. Ia, ma le tātou MC au lelei, la lelei, le sasoe a ta vai nei a fiafi, pati mai. Thank you. Ya lelei malova tai ya kalisi o la fanga solota tu tawulungo ni fiafi fa mata fiet fa mo mo fa nau le Masiofo Siva Academy o le lua fe lua se fulu mo le lima ta tu tawulungo bo bua o le senga te fa lua o le tawulungo bo bua na ya tamo tiu mo la bo senga te fa lua ya lelei ya sauni mai matua ya o le tau tai lelei la tuatu la no mari lo titi fa tama la fa ula find out in there. So we are.
Pea tu pela no nei matua no leva baba yatu lo o ye nei matua le yo lupa nei yo latu walo. Ya wa pole latu faula. Tata pai tatu fa ili fa pole. Se fa mai atu nei matua wa pole latu faula mo nei fa nau nei po. La mai le lalo la sa uli le se tatu tawalunga o le se tawalunga la so ai o le tawalunga lo na lua o senga Fortino so o sa mai a mai alo fa mo nei matua leo lo fa o pela to wa fa ula mo nei fa na e o na la mai le lalo sa mai le se tatu tawalunga Alela sa unbail sa kanua na Fortino o lato sa walunga Ele Masiofo se mali e maia Asimata fiti fiti ole ai ulima le amaka E mono le famo e ya te uai ota Masiofo Saudi Maile tatu tawalunga Pasenga Fortino Ya lelei Saudi Maile tu tawalunga nei Amanofo mo nai matua wala tu fa ulan nei po So we are
whaafitai. Nei mātua whaamon alo whamai. O nau tu never foi le fiafi mo le taulunga nei whanau. Ia manai pia whamai aloha. Ia sau ni wale taulunga le whasenga tofo i pupu. Mo nei mātua lau tau whauma la tau whaula mo whanau whaamon mole. Matu ia nei se kone ia whamai ai. Ia malala mai lalo sau ni mai le se tātu taulunga nei fiafi. Ya le lei sau di bale tau lunga la psenga tonu. Tau foi pu. Ya. Sawia. Ya, whamon mole nei mātua lo tau whauma lo tau whaula. Ya, watu nei se kone e whamai ai. Ya, te pena mai le sia tātu tau lunga. O le tau lunga le whasenga wha. O le aso ai. O le whasenga ilinga noa. Ya, a mai alol whaula nei mātua leo lo toi. Sauni mai lol tātu tau lunga le nā whamon mole. E le pesele nei. Besse whapatore nei. Pese. Besse whapatore tato whaile nei fia fi. Hiu, hiu. Ya, le Siva. Oile. Ya, kids, alala mai lalo. Tamaiti ilinga noa, alala mai lalo. Ya, sauni mai whasenga ilinga noa. Saudi vai bol tau tau lunga nei po. Ya, le o le mawatu o mai ale tau lunga pasenga ilinga noa. Ya, o le manoa mo se tasi o directors o le Masiofo Siva Academy. Sunga Steve Awina. A mai alo lea. Ia o na tu lolo la manoa mo le tatu tau lunga o le nei po. Ia o le latou nei sa ngafa ma le tepeneino nai whanau o le Masiofo Siva Academy. Ia warfa mo i mo le lua fe lua suma lima. Ia, o le avanoa mo se tasi o directors Masiofo Siva Academy Steve Awina wha mo le mole au le ialo atu mo le tatu taulunga whai o le tatu po
Sai mai le tawalunga tatu tutors ba tatu uma whaiaonga se mai a ia le saunoanga sanga Steve Awina. Taste. Talofa lava and good evening. My name is Steve Awina and I stand before you on behalf of the current Executive Council, our tutors, vocalists, band members, and the sisters of Le Masiofo Siva Academy. First and foremost, I give thanks to our Heavenly Father for His guidance, His blessings that have brought Le Masiofo to where we are today. I also want to express my deepest gratitude to all the friends and families of Le Masiofo Siva Academy. But before our tutors take the stage for their tawalunga, I'd like to take a moment to acknowledge all those who have served and continue to serve in Le Masiofo Siva Academy. In 2021, Le Masiofo Siva Academy made its debut in Avondale College, founded by my dear friend, Gerance Lole. Our very first tutorship team included Gerance Lole, Malanga Mali'i Tessa Filemu Kunwayu, Raymond Lemalumatsangi, Monde Lakatani, Ainga Tuivaiti, Rosemary Louis, Wikime Solefai, Lafai Letupaitia Eric Chanfoon, Ivan Fuimaono, Shamale Mana, Izzy Robertson, Liulangi Kalepo, and myself serving solely in operations. In 2022, we welcomed Charis Eneliko, Goli Fuimaono Alolua, Neral Nirvana Apa, Lanuola Shina Fakateli, Madeline Manu, and Paise Filemoni. In 2023, Ruth Malepe Faiwaso, Evotia Fuimaono Alolua, Landa Fa'alongo, Manaya Dejan Asafo, Zebdiao Mataya, and Siona Vayotsu Limoso. In 2024, we welcomed Evangel Naamanu and Cruz Yose. In 2025, we welcomed Manuni Niva Poli Leota and Sui Okesene. As many of you know, this year marks our 5th season and our 5th birthday. So what's next? In celebration of this milestone, 32 members of Le Masiofo Siva Academy, including my leadership team, will travel to Samoa this September. While in Samoa, we will visit charitable organizations including Mapu I Whangalele Rest Home, Home of the Elderly, Samoa Victim Support Group, Loto Taumawhai, and a local college in Apia, Samoa College. At each of these places, we will present donations on behalf of our academy. When we return from Samoa, Le Masiofo will debut its newest initiative, an all-boys dance group formed within our academy. And in 2026, I'm proud to officially announce that Le Masiofo Siva Academy will open a branch in Brisbane, Australia. And a special mention to Tai Malo, who also traveled all the way from Australia. Now, every year, before our tutors perform their tawalunga, we've never had a formal introduction of who they are. That changes tonight. I invite you now to join me in welcoming our 2025 tutoring team with a big
round of applause as they make their way to the front of the stage. Koli Fuimao no Alolua. Narau Nirvana Apa. Lafailetu Paitea. Eric Chanfun. Keep clapping. Evangel Naamanu. Sui Okesene. Manuniniva Poli Leota. Maanaya Dejan Asafo. Raymond Lemalu Matangi. Evotia Fuimaono Alolua. Ruth Malepe Faiwaso. La Nuvola Shina Fakateli. Mone Lakatani. Our Executive Music Director, Charis Berilingi Eneliko. But last, but certainly not the least, she is my right hand in everything we do for Le Masiofo Siva Academy. She is not only the executive creator of Le Masiofo Siva Academy, but she is our face of Le Masiofo Siva Academy. Her name is Malangamali'i Tessa Filemu Kunwayu. These incredibly gifted individuals have given more than just their time and their talents, because it is important that every student, past and present, gives you the full Le Masiofo Siva Academy experience. But our village doesn't end here. There is a very special group of women, 5 to be exact. They have stood beside me, every single one of us tutors, and this academy since day one. They don't just assist with admin, they ensure the safety and well-being of every child at every rehearsal, dress rehearsal, and showcase night, including tonight. We call them the Sisters of Le Masiofo Siva Academy. Please give them a huge round of applause as they join us on stage. Irene Silio Kunwayu, Angelina Matangi, Benina Matangi, Serona Awina, round of applause, keep them going, and our newlywed sister, Saini Rimoni. Every single person that you see standing here tonight has volunteered their time and energy for this academy. It is 100% voluntary work. This work comes from the heart because we are not gatekeepers of our culture. We are leaders, guiding the next generation and preserving our anganu'u with pride, purpose, and passion. Ladies and gentlemen, that concludes my speech. Can I get my team to please face the audience? I would also like to acknowledge our backstage crew as well. Round of applause. Our backstage crew also sacrifice their time for Le Masiofo Siva Academy. Now it's the fun part. I would now like to invite each and every single one of you to come forward and fa'aula my team. To my team, on behalf of the parents and the students of every season, we see you, we appreciate you, and we love you so much. Once again, my name is Steva Awina, and I am your Madam Director of Le Masiofo Siva Academy. DJ, play that track.
2. O manatu e le se po ula le iso na tawalunga. O le ua wha mai alfa moe moe le wha nauri nei po. Ma lo wha tele. Ana iai lava se upo e sili atu nai lo le wha tai. Se manua o mawhai ono o ngana ai se I wha leo. Le nganga o nei wha nau. Masiofo whai a onga sa wha pena. O na ngafa maltapereina o nei whanau le Masiofo Siva Academy mo latu wha moe moe. O le lua afe lua sifulma lima matua. A wha bailolo lau whai ngalwenga le tua mo latu whal tua. Lau tau pule lea. Wha malo wha aftai tele. E le ainia tātou whai ngā lau ngai whai. Wa manatu o Samoa. Wa maioio o na maota mo na pou launga. O le whiawhile nei. Na le wha aftai lava le whanau. Mato te whawhatai a tuai, lo to titi whaitama, a wal te penina o nei whanau mo lato wha moe moe nei tau sanga. Whawhatai tele lava, whamlia tele le atua, Masiofo, tātou pe pese whatasi, wa whawhatai. O te walau man whalalo, lau sunga whawhengainga, Reverend Whatunai, ni wa ana, se wha mai al tātua whiawhi, le talo, a mai alea, o na tā ape leo le tātua mawhtanga nei po, te pena wale au sa pati mo antai au. Ai le whaia le tātou te talo. Ma na ia pia masipatpat tele na mo Siva Awina. Pamon mole wa le wa umo na introduce umo na team ya to e o ia lava ele ia ves faftai tele lava o le taitai o le vaenga le alis faftai. Give us a hand for our MC today. Sunga le ao ya tavai. Thank you, sir. Always a pleasure to work with you. Le wa lima tau sanga talo na mama futa. And I've noticed every year the standard has gone up for the academy. And the dancers are getting better and better. And I am so happy to hear the dreams that have been set for Samoa, rest of this year and for next year. So give us another round of applause for the Masiofo, please. Now, when Jesus was preaching, this is from Luke 11, one of the women in the crowd was so taken by the beautiful preaching that she shouted out, "Blessed is the womb that you were born." Because she was so overwhelmed by what she heard. Blessed are those who follows my words. Luinga natala. Whamanuia le tua I tinana whanau nei whanau. I le lato tā leni wa whaalia nei po. E whai mai Yesu, le ai whaamanuia oto, pe a oto talia ina le wheau, mo moli mai e whanau I le nei awhiawhi. E se le mānei o wheau ia au mai. E le na o se matamatanga, matato matamata le mānei o lato siva. A o le wheau o lo mo moli mai ai, taunga ngoto e tato loto. E lo pe sili atu le launga le ales, whanau le nei awhiawhi. I lo launga le whai wheau le la whalonga I tai au. And that's the truth. So bless all our children here. Thank you very much for everything you've done. Keep it up, because you have done us proud as Samoans.
All right? Continue to do what you do best and bring your culture to the forefront. So God bless you all. Yeah, ora whai tātou talo manuia pēra tua nei no whanga o atu ma le while mua le tua. Wha manuia le tua i o tau ainga, wha manuia le tua i o tau lau whanua mo tau whale, wha manuia le tua i au tau whanau. Anga le lei le tua ma tausi o tau. Mati a o tau soifua malolo ina le lei, ma ia wha manuia i o tau whale fo ailon so sia malon tamau ainga i sose awala. Ono lo tau wang le lei ne a fiafi o atuia ma le while mua le tua. A le manuia ma le while mua le tua lo tātou wali. Le alofa tunoa Iesu Keriso lo tātou wali whaola. Whapea le maftanga ma le anganga paia e iate o tau uma le nei a fiafi. E le au noa. Ono Iesu. Amene. Tau whaso i fua. So, mai se spatele mo sunga whawhengainga, Dr. Reverend. Tuna ele wa ana whamalo whafte tele. Ao le I ta ampele, mamalo le awhire ne fiafi. Whamole mole matua, o le umona o le o le whanau I tua I o e whamai ala tau whamole mole ne fiafi. E mana mia tātou matua e saini, o lo I eile pepe tauna saini ai ne mauti noa, o lo o saunga le mbuna I whanau uma, au le tua me nei whamole mole. Ya, lelei, Masiofo, mai family a tele lava mo sponsor tau family mo le tau sanga hebe. Mai se family a tele mo nei matua, lang mai tau family mo le tau sanga hebe. A mai se family a tele mo Yesu hebe. And Maro let you know, thank you so much for the tele lava. Have a nice weekend. Drive safe. God bless you. Fast and full.